Tournons-nous vers l'Évangile selon Jean, Míatrɔ ɖe Yohanes ƒe nyanyui la nu, le chapitre 15. Ta 50. Nous allons lire les six premiers versets. Míaxlẽ kpukpui 6 gbãtɔwo. L'Évangile selon Jean, Yohanes ƒe nyanyuia, chapitre 15, ta 50, du premier verset au sixième. Tso kpukpui gbãtɔa va yi ɖe adelia dzi. Alléluia. Amen. Nous parlions de notre communion avec Dieu. Míenɔ nu ƒom tso míaƒe ƒometete kpakple Mawu la ŋuti. Et nous comprenons que c'est le fondement même de notre vie. Míese gɔme be esia nye míaƒe agbe ƒe gɔmeɖokpea. C'est l'élément important que Dieu veut nous faire vivre concrètement. Ye nye nu vevitɔ yi ke Mawu di be yeana be míanɔ eƒe agbe. C'est de cette communion que coulent toutes les grâces que Dieu nous accorde. Eye ƒometete sia me, ame veve yiwo katã Mawu na mía tsrana to le vana. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et il est donc important que nous sachions comment nous pouvons garder, maintenir cette communion. Ta ele be ele veve be míanya ale sie míalé ƒometete sia me ɖe asi ɖaa. Dans ce passage, Le mawunyakpukpui sia mea, je lis, míaxlẽ. Je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme le sarment et il sèche. Puis on ramasse les sarments, on les jette au feu et ils brûlent. Yohanes ƒe nyanyuia ta 50 tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adelia. Nyee nye waintsi vavã la, eye Fofonye nye agbledela la. Alɔ sia alɔ si le ŋutinye eye metsena o la, elãnɛ, eye ɖe sia ɖe si tsena la, eɖea enu bena wòatse geɖe awu. Mia ŋuti kɔ xoxo le nya si megblɔ na mi la ta. Minɔ menye, eye nye hã manɔ mia me. Ale si alɔ la mate ŋu atse le eɖokui si ne menɔ wainti la ŋuti o la, nenema ke miawo hã, ne mienɔ menye o la, miele ŋutege atse o. Nyee nye wainti la, miawoe nye alɔwo. Ame si nɔa menye, eye nye hã menɔa eme la, eya tsea ku geɖe, elabena nye manɔ eme la, miele ŋutege awɔ naneke o. Ne ame aɖe menɔ menye o la, woatsɔe aƒu gbe abe wainti ƒe alɔ ene, eye wòaƒu, eye woaƒo wo nu ƒu, eye woatɔ dzo wo, eye woafia. Amen. Alléluia. Amen. C'est le Seigneur Jésus qui parle ici. Aƒetɔ Yesu le nu ƒom le teƒe sia. Il voudrait illustrer l'union qu'il y aura entre lui et les siens. Edi be yeana kpɔɖeŋu ku ɖe gadede yi ke ɖo la nɔ eye kpakple yewo tɔwo domea ŋuti. Il utilise le cep et les sarments. Eye wòzã kpɔɖeŋu wainti kpakple eƒe alɔdzewo ƒe kpɔɖeŋu. Quand nous lisons l'Ancien Testament Ne be míxlẽ nubabla xoxoa et le Nouveau Testament, kple nubabla yeyea, Dieu a utilisé toujours la vigne pour pouvoir exprimer sa relation avec son peuple. Mawu zãna wainti edziedzi be yeatsɔ ɖe kadede yi ke le eye kpakple yeƒe dukɔ la dome atsɔ afia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il veut amener les siens à prendre conscience de la relation qu'il veut qu'il y ait entre lui et son peuple. Eye dzi be yeakplɔ ye tɔwo ava woase gadede yi ke ɖo la nɔ eya kpakple eƒe dukɔ la dome be yeakplɔ ava woase gɔme ɖe dzi tsɔ wu. Jésus utilise la même image ici. Yesu gazã nɔnɔmetata ma ke le teƒe sia. Le cep et les sarments. Wainti kple eƒe alɔwo. Cette plante chez nous, ici au Togo. Waintia mele mía gbɔ fia le Togo o. Alléluia. Amen. Mais c'est une plante dont chaque branche est directement connectée au tronc. Vɔ ke enye ati aɖe yi ke eƒe alɔwo katã wotsa ɖe wota ɖe atikpoa ŋuti. Alléluia. Amen. Aucune branche n'est portée par une autre branche. Makpɔ alɔ ɖeke wòava lé ɖe nɔvia alɔ ŋutia alɔ bubu ŋutia makpɔe le wainti ŋuti kpɔ gbeɖe o. Chaque branche est directement connectée au tronc. Alɔ sia alɔ la eta ɖe atikpoa ŋuti zi ɖeka. Montrant que chaque branche puise directement de la sève qui coule dans la branche, Si ɖe fia bena dans le tronc. Si ɖe fia bena alɔ sia alɔ la egbɔa nunyiame yi ke le atikpoa me alɔa ŋutɔ ye gbɔnɛ zi ɖeka tso atikpoa me. Le tronc, c'est le cep. Jésus l'a appelé le cep. Eye atikpoa la Yesu yɔe be wainti. Alléluia. Amen. Et chaque branche est appelée un sarment. Eye eƒe alɔdzewoa woyɔe be alɔwo. Et Jésus nous dit que dans cette vigne, le Père est le cultivateur. Eye Yesu le gbɔgblɔm bena le wainti sia. Gbɔ la, ye tɔ ye nyi agbledela. Que c'est lui, Dieu le Père, qui nous a appelés à l'union avec son Fils. Miɖo ŋkui be eya mía tɔa ye yɔ mi va ɖekawɔwɔ me kpakple evia. Alléluia. Alléluia. C'est lui qui a désiré cette communion entre nous et son Fils. Eyae dzi nenem ƒe ƒomedede sia kpakple míawo kple evia ya ŋutɔe dzi eya fofo la etɔ la ye dzi. Et c'est ce que Jésus nous dit. Je suis le vrai cep. Eya Mon Yesu Père est le cultivateur ou le vigneron. Eya Yesu gblɔ be nye nyi wainti vavã la eye fofonye ye nyi agbledela. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il le retranche. Eye alɔ sia alɔ si ta ɖe ye ŋuti si le ye me ye metia ku o la e, fofo la alo mía etɔ la ɖenɛ ɖa. Le Père le retranche Fofo la ɖenɛ ɖa parce qu'il est inutile. Elabe ele fi ma dzodzro. Il est là inutilement. Ele fi ma ko meɖe vi aɖeke o. Il ne profite à rien. Menyo na naneke o. Vous ne pouvez pas prétendre être en union avec Christ et ne pas porter du fruit. Mate ŋu agblɔ be yele ɖekawɔwɔ me kpakple Kristo eye matse ku o la ma mate ŋu ave me kpɔ gbeɖe gbeɖe o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il dit, il le retranche. Ebe elénɛ ɖa. Il n'a pas sa place dans le plan du Père. Elabe mekpɔ mɔ le e, fofo la ƒe ɖoɖo tameɖoɖo la me o. Le plan du Père, c'est que chaque sarment porte du fruit. Fofo la ƒe tameɖoɖo nyi be alɔ sia alɔ la atse ku. Il importe que nous nous examinions pour savoir si nous portons du fruit. Ele veve ɖe be míalé ŋku ɖe mía ŋutɔ mía ɖokuiwo ŋuti bena ɖe ɖe mí le eku tsem mahã. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que nous lui sommes utiles? Ɖe mí ɖena vi ne eya ma? Est-ce qu'il peut compter sur nous? Ɖe ate ŋu aɖo nu ɖe mía ŋutia? Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Et il continue. Eye eye dzi gblɔ bena. Et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde. Eye alɔ sia alɔ si tsea ku la eɖenɛ nu alo ekenɛ nu. Il l'émonde Ekenɛ nu. Afin qu'il porte davantage de fruits. Bena wòagatse ku geɖe le dzi. Alléluia. Amen. Il l'émonde. Eɖenɛ nu. Ça veut dire quoi? Egɔme ɖe? Ça veut dire il en prend soin. Egɔme nyi be eléa be nɛ. Il en prend soin. Eléa be nɛ. Il l'entretient. Edzranɛ ɖo. Il l'entretient. Edzranɛ ɖo. Il le protège. Ekpɔnɛ ta. Il le garde. Eye wodzɔnɛ nu. Il l'entoure Eƒona xlã doe. Comme d'un bouclier. Abe akpoxɔnu ene. Il Edona ŋusẽ eyama. Il le soutient. Edona ŋusẽ. Il l'éduque. Eye wo nene hehe. Il l'éduque. Wo mlanɛ. Il le discipline. Emlanɛ. Il le corrige. Eɖɔnɛ ɖo. Pourquoi il fait tout ça? Nkata wɔ ne esiawo katã o? Pour qu'il porte davantage de fruits. Bena wòagatse ku geɖe le dzi tsɔ wu. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ça montre combien les yeux du cœur et le cœur du Père est totalement tourné vers chaque sarment. Esia ɖe fia zi nene. Fofo la ƒe dzi kpakple eƒe ŋku wole alɔ sia alɔ ŋuti fia. Sa responsabilité, c'est de veiller à ce que chaque sarment porte des fruits. Eƒe dɔdeasi yi ke kpɔ ŋkume nɛa, ye nye be wòakpɔ gbɔ wòawɔ sia sia bena alɔ sia alɔ la wòate ŋu atse ku geɖe le edzi tsɔ wu. Qu'il le débarrasse de tout élément nuisible. Bena nu siwo katã anye nu gbegblẽ yi ke ava gblẽ nu le ŋutia, be woaɖe wo katã ɖa. Alléluia. Amen. Les insectes nuisibles qui veulent détruire chaque sarment, c'est sa responsabilité de le combattre. Eye nugbagbe ɖe sia ɖe yi ke adi bena yeagblẽ nu le alɔdze sia ŋutia, eƒe dɔdeasi, Fofo la ƒe dɔdeasi ye nye bena wòawɔ avu kpakple nene ƒe nugbegblẽ alo nudzodzoe sia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il a dit quelque part, si je trouve à combattre des ronces et des épines, je marcherai contre elles. Egblɔ teƒe ɖe bena ne mekpɔ aŋkawo kple ŋdzawo be woawɔ avu kpakplim la, mazɔ wo dzi. Pourquoi? Nu ka ta o? Pour que nous portions davantage de fruits. Bena míagatse ku geɖe ɖe edzi tsɔ wu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il dit, tout sarment en moi qui porte du fruit, il l'émonde. Egblɔ be alɔ sia alɔ yi ke le menye yi ke tsea ku la, eɖenɛ nu. Il le purifie. Ekɔnɛ ŋuti. Il en prend soin. Eléa be nɛ. Il le discipline. Eye wo nene hehe. Il le protège. Wòkpɔnɛ ta. Il le soutient. Eye wòdona ŋusẽ. Il l'éduque. Wohenɛ, wòmlanɛ. Il le corrige Eye wògbena nya nɛ, woɖɔnɛ ɖo. Pour qu'il porte davantage de fruits. Bena wòatse ku geɖe ɖe edzi tsɔ wu. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Vous voyez l'amour que le Père a pour nous. Mikpɔ lɔlɔ̃ ke fofo la ɖo na mía. Nous portions beaucoup de fruits. Edzi be míatse ku geɖe. Le fruit de la sainteté. Kɔkɔnyenye ƒe kutsetse. Le fruit de l'amour. Lɔlɔ̃ ƒe kutsetse. Le fruit de la foi. Xɔse ƒe kutsetse. Le fruit de la justice. Dzɔdzɔnyenye ƒe kutsetse. Il veut voir ces choses dans chacun de ses sarments. Edzi be yeakpɔ nu siwo katã le alɔdze sia alɔdze me. Alléluia. Amen. Et toutes ces grâces-là coulent du cep pour entrer dans chaque sarment. Eye amenuveve siwo katã wodzrana to atikpoa me eye wògena ɖe alɔdze sia alɔdze me. Et Christ dit, je suis le cep. Eye Kristo gblɔ be yee nyi wainti la atikpoa. Ça veut dire que quand nous demeurons en lui, Si gɔme nye be nenye be míenɔ eya ma me la, quand nous maintenons notre union avec lui, ne mílé míaƒe ɖekawɔwɔ kpakpli me le asi la, le Père intervient toujours dans notre vie ekema fofo la ŋutɔ ɖena zɔ le míaƒe agbe me ɖaa pour nous protéger, be wòakpɔ mía ta, pour prendre soin de nous, be wòalé be na mí, pour nous entourer comme d'un bouclier, be wòaƒo xlã mí abe akpoxɔnu ene, pour nous garder, be wòadzɔ mía nu, pour combattre l'adversaire be pour nous, wòawɔ aʋa kpakple futɔ la na mí, pour que nous soyons toujours en bonne position pour porter du fruit. Bena míanɔ ɖoƒe nyuitɔa be míanɔ kutsetse dzi ɖaa. Praise the Lord. Alléluia. Il y a un grave danger à ne pas porter du fruit. Afɔku gã ɖe le eku matsematse me. Il y a un grave danger. Afɔku gã ɖe le me. Alléluia. Amen. Ça veut dire que le père qui est le cultivateur, Si gɔme nye be fofo la si nye agbledela, le cultivateur attend de ce qu'il a planté, nke agbledela le tenɔ kpɔ tso nu si wòdo la gbɔ, c'est que quand il entre dans son champ, il puisse trouver du fruit. Bena nenye be ye te ge ɖe agblea me la, be yeate ŋu akpɔ kutsetse aɖewo. Pour trouver du fruit. Be yeate ŋu akpɔ kutsetse ɖewo. Mais imaginez, à Après avoir nourri sa plante, l'avoir entretenu, avoir donné tout ce qu'il faut, mais il vient, ne trouve pas de fruits. Vɔ ke mi susu kpɔ bena ɖe agbledela ma ele be ne ebe atia nu siwo katã hiã nunyiame siwo katã hiã ebelele yiwo katã dze ewɔ wo katã ne atia. Mais ne trouve pas du fruit. Vɔa mekpɔ kutsetse o. Vous vous souvenez? Quand il avait faim ce matin-là, Mi ɖo ŋku gbe ŋdi ma me esi adɔ wui la. La Bible dit il a vu un figuier de loin. Biblia gblɔ be ekpɔ gboti aɖe tso adzɔge ʋĩ. Le figuier avait des feuilles. Gbotia amakpawo le edzi. Ça veut dire qu'il doit y avoir du fruit. Si gɔme be esi amakpawo de ama ta ele be kutsetse egbo wòate ŋu anɔ ene ƒe atia dzi. Mais arrivé, Vɔ esi wòva il n'en trouve pas. Mekpɔ egbo ɖeke o. Ça a coûté cher à ce figuier. Eye esia egblẽ nu le nene ƒe gbotia ŋuti veve ɖe ŋutɔ. Jésus lui a dit Yesu gblɔ nɛ bena que personne ne mange plus de ton fruit à partir d'aujourd'hui. Tso egbea dzia ame ɖeke magaɖu wò tsetse akpɔ gbeɖe o. Et le figuier est mort. Eye gbotia eyrɔ eku. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus aussi a encore donné une parabole. Yesu gado lo aɖe. Il dit, un cultivateur avait son champ. Be agbledela aɖe agble aɖe nɔ esi. Il a fait tout pour entretenir le champ. Ewɔ nu ɖe sia ɖe be wòatsɔ alé be ne ne ƒe agble sia. Mais chaque fois qu'il vient, Vɔ esia yi ne va il ne trouve pas de fruits. Mekpɔna kutsetse aɖeke o. Il a dit, je vais détruire ce champ. Ebe o ma tsrɔ̃ agble sia. Parce que ça ne profite à rien, ça ne sert à rien. Elabe meɖe via ne naneke o. Mais Vɔa le gardien de champ a dit, agblea dzikpɔla gblɔ bena il a intercédé, etsi tre ɖe me nɛ. Il a dit, permets, je vais creuser autour, je vais encore faire du fumier et donne-moi 3 ans. Et si dans 3 ans il ne donne pas de fruits, tu peux détruire. Ye agblea dzikpɔla gblɔ be o agbledela meɖe kuku lo se nya nam la nam eƒe 3 matsɔ lé be ne agblea maku do ƒo xlẽ ye nunyiame yiwo katã hiã matsɔ wo nɛ nenye be eƒe 3 megbe neva eye megava kpɔ kutsetse aɖeke o la ekema ate ŋu atsrɔ̃ nene ƒe agble sia faa loo. Ça montre la patience que Dieu montre à notre égard. Esia ɖe dzigbɔɖi yi ke nɔna Mawu si ɖo ɖa mía gbɔ fia. Pour nous donner le temps de prendre conscience que nous devons produire des fruits. Bena míatsɔ yi míava se gɔme be ele be míatse ku godoo. Jésus, à la droite de Dieu, Yesu le fofo la ƒe nuɖusi me la est notre avocat. Ye nyi míaƒe nyaxɔlakɔ. Il intercède pour nous. Etsia tsitre ɖe me na mí. Père, Fofo, un peu de patience, gagbɔ dzi ɖi blewu nɛ. Il comprendra. Ava se gɔme ava se gɔme. Il prendra conscience Ava do dzesi le ɖokui me. Et il va faire ce qui est sa responsabilité. Eye wòawɔ nu si nye eƒe dɔdasi la. Beaucoup d'entre nous, le Seigneur est encore patient envers nous, attendant de voir des fruits dans notre vie. Mía ame geɖewoa aƒetɔ la gale dzigbɔɖi blewu na mí hele mɔ kpɔm bena míatse ku na ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Que notre vie démontre Christ. Be míaƒe agbe wòaɖe Kristo afia. Que la sainteté de Christ soit vue dans notre vie. Be woakpɔ Kristo ƒe kɔkɔnyenye le míaƒe agbewo me. Que l'on voit l'amour de Dieu s'exprimer à travers nos actes. Be woakpɔ Mawu ƒe lɔlɔ wòaɖe ɖe go to míaƒe agbenɔnɔ míaƒe nuwɔnawo dzi. Que l'on voit des fruits de justice. Be woakpɔ dzɔdzɔnyenye ƒe kutsetsewo. Que nous soyons capables d'annoncer l'évangile, le témoignage de Dieu. Be míate ŋu asu te aɖena gbeƒã nyanyuia aɖi ɖase ku ɖe Mawu ŋuti. De prier pour les gens. Be míado gbe ɖa ɖe amewo ta. Dieu attend. Mawu le te nɔm kpɔ. Dieu attend cela. Mawu le te nɔm kpɔ nu siawo tso mía gbɔ. Mais malheureusement, beaucoup d'entre nous, nous sommes toujours au même stade. Vɔ ke nublanuitɔe míame geɖewoa, fi yi mí lea, mí le teƒe ɖeka, fi ma ko mí gakpɔtɔ le. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il y a un danger à ne pas porter de fruits. Afɔku gã ne le eku matsematse me. Dans le verset 6, Le kpukpui adelia mea, il dit, egblɔ bena, si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors. Ne ame aɖe menɔ menye o la, woatsɔe aƒu gbe. Comment est-ce qu'on le traite? Ɖeko woawɔ nɛ ɖo. Jeté dehors. Woatsɔe aƒu gbe. Vous voulez être jeté dehors? Ɖe edzi be woatsɔe ƒu gbea? Qui veut être jeté dehors? Meke dzi be woatsɔe ƒu gbe o? Personne ne voudra. Ame aɖeke medzi o. Personne ne voudra. Ame aɖeke medzi be woatsɔe ƒu gbe o. Mais cela ne suffit pas. Vɔ ke esia ɖeɖe ko mesu o. Il faut que nous démontrions le fruit de Christ, de la vie de Christ dans notre marche de Ele tous be les jours. Míaƒe gbe sia gbe ƒe azɔlime la, míaɖe Kristo ƒe kutsetse afia. Le fruit de la prière. Gbedodoɖa ƒe kutsetsewo. Alléluia. Le fruit de la prière. Gbedodoɖa ƒe kutsetsewo. Notre vie doit être une vie de prière. Míaƒe agbe ɖo la nye gbedodoɖa ƒe agbe. Notre communion doit être toujours avec la parole. Míaƒe ƒomedodo ɖo la nɔ anyi kpakple enya la gbe sia gbe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il dit, déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Egblɔ be mia ŋuti kɔ xoxo le nya si megblɔ na mi la ta. C'est la parole qui nous discipline. Enya la ye mla na mi. C'est la parole qui nous transforme. Enya la ye trɔ na mi. C'est la parole qui amène le fruit dans notre vie. Enya la ye hena kutsetse va na míaƒe agbewo me. C'est la parole qui rend Dieu et Christ réel dans notre esprit. Enya la ye nana be Mawu kpakple Kristo va zuna nu vavã le míaƒe gbɔgbɔ me. C'est la parole qui produit la sainteté dans notre vie. Enya la ye hena kɔkɔenyenye va míaƒe agbewo me. Et tant que la parole vit en nous, Esi ale si enya anɔ agbe le mía me la, tant que nous pratiquerons la parole, zi ale si míatsɔ nya la tsɔ tena dɔwɔwɔ me nous ɖaa la, porterons du fruit. Ekema míatse ku geɖewo. Nous porterons du fruit. Míatse ku. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La parole prend la place de Christ dans votre vie. Enya la xɔ Kristo teƒe le wo agbe me. La parole prend la place de Christ dans votre vie. Enya la le Kristo teƒe le wo agbe me. Jésus a dit, Yesu gblɔ bena, si quelqu'un m'aime, ame le lɔ̃ ye la, qu'il garde ma parole. Nelé nye sewo me ɖe asi. Mon Père l'aimera. Fofonye hã alɔ̃e. Je l'aimerai. Nye hã malɔ̃e. Je me révélerai à lui. Eye maɖe ɖokuinye afiae. Vous voyez ce qu'il dit? Mikpɔ nu yi wògblɔ. Vous voyez ce qu'il dit? Mikpɔ nu yi wògblɔ. Si nous gardons sa parole, Nenye be mílé eƒe nya me ɖe asi la, si la parole occupe la première place dans notre vie, ne nya la xɔ nɔƒe gbãtɔa le míaƒe agbe me la, vous avez alors l'amour du Père. Ekema fofo la ƒe lɔlɔ̃ su asiwò. Il dit, mon Père l'aimera. Ebe fofonye alɔ̃e. Je l'aimerai. Nye hã malɔ̃e. Je me révélerai à lui. Eye maɖe ɖokuinye afiae. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ça montre que Esia ɖe fia bena, quand nous allons en présence de Dieu, ne be mi yi ɖe Mawu ƒe ŋkume la, dans la méditation de la parole, le ŋugbledede le nya la ŋuti me la, c'est alors que le Saint-Esprit nous révèle Jésus. Ekema gbɔgbɔ kɔkɔe ɖena. Yesu fia na mí, nu si Yesu nyea fia na mí dans notre esprit. Le míaƒe gbɔgbɔ me. La parole devient une lumière dans notre esprit. Enya la trɔ zua kekeli le míaƒe gbɔgbɔ me. La parole devient une révélation dans notre esprit. Enya la trɔ zuna ɖeɖefia le míaƒe gbɔgbɔ me. Nous comprenons alors Ekema mi la sena gɔme. Pensée de Dieu. Mi sena Mawu ƒe tamesusu gɔme azɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et il continue en disant, Eye eyi edzi gblɔ bena celui qui a ma parole ame si ke si nye nya la ame Et si qui ke le les nye nya la me garde. La eye wòlé me ɖe asi la celui qui m'aime. Ye nye ame si lɔ̃ ye. Et mon Père et moi, eye nye kpakple fofo nye la nous viendrons. Míava eya ma gbɔ. Alléluia. Il n'y a qu'une seule chose qui attire la présence de Dieu dans notre vie. Nu ɖeka koe hena Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ va míaƒe agbe me. L'amour de la parole. Enyi lɔlɔ̃ na enya la. Garder la parole. Alé nya me ɖe asi. Méditer la parole. Ade ŋugble le nya la ŋuti. Lorsque vous méditez la parole, Ne be le ŋugble dem le nya la ŋutia, le Saint-Esprit prend cette parole Gbɔgbɔ Kɔkɔe tsɔna nya sia et il vous émonde eye wòtsɔ kena nuwò pour enlever les impuretés, be wòaɖe nu gbegblẽwo ɖa, pour ôter les sentiments de culpabilité, be wòaɖe fɔbubu ƒe seselelãmewo katã ɖa, pour ôter le doute et les craintes be wòaɖe ɖikeke kpakple vɔvɔ̃wo katã ɖa, et produire en nous la foi et l'assurance. Eye wòatsɔ xɔse kpakple dzideƒo si hiã tsɔ de mía me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vous ne pouvez pas prétendre avoir la foi quand la parole ne demeure pas en vous. Mate ŋu agblɔ be xɔse le esi ne be nya la menɔa mewò o. Alléluia. Amen. La Bible dit que la parole de Christ habite en vous dans toute sa richesse. Biblia gblɔ bena Mawu ƒe nya nenɔ mia me geɖe fũu. Et entretenez-vous les uns les autres Eye miƒo nu kpakple mia nɔewo par la parole. Kpakple nya la. Instruisez-vous les uns les Mifia nu autres mia nɔewo par la parole. Kple enya la. Alléluia. Amen. Mes frères et sœurs, Nɔvie nyɔnu nɔvie ŋutsu, rien ne peut remplacer la parole dans notre vie. Naneke mate ŋu aɖɔli enya la le míaƒe agbe me Enya la o. teƒe, enya la ƒe teƒe le míaƒe agbe me. La place de la parole. Enya la ƒe teƒe le míaƒe agbe me. Rien ne peut le remplacer. Naneke mate ŋu axɔ enya la teƒe le míaƒe agbe me o. Mes frères et sœurs, vous ne pouvez jamais être éduqués, instruits des choses de Dieu, éduqués dans votre foi par vos sentiments. Mate ŋu axɔ hehe woa amla o woa akpla o kpakple wo seselãme o. Non, Ao. Non. Gbeɖe. Vous ne pouvez pas dépendre de vos sentiments. Mate ŋu aziɔ ɖe wo seselãmewo ŋuti o. Vous ne pouvez pas dépendre de votre propre imagination. Mate ŋu aziɔ ɖe wo ŋutɔ wo tamesusuwo ŋuti o. Moi, je vois que, Nye mekpɔe bena. Moi, je pense que, Nye mesusui bena. Non, Ao. Non. Vous ne pouvez pas dépendre de cela et grandir dans la foi. Mate ŋu aziɔ ɖe esia ŋuti eye atsi le xɔse la me kpɔ gbeɖe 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 o. Vous ne pouvez pas dépendre des circonstances qui varient. Mate ŋu aziɔna ɖe nudzɔdzɔwo siwo ɖɔlina la ŋuti o. Souvent, nous nous laissons aller Edzi edzia aux événements. Míɖena asi mía ɖokuiwo ŋuti na nudzɔdzɔwo. Quand ça va bien, Ne bena enuwo katã le zɔm nyuie. Oh, gloire à Dieu, alléluia. Oh, hallelujah, ŋutikɔkɔe na Mawu. Mais quand ça va mal, Gake ne nane gblẽ vi ɖea. Oui, je croyais que Dieu était avec moi. Eye mi dzana anyi gblɔ ao nye ŋusẽ be Mawu le gudo Oh mie. Dieu, où est-ce que tu es? Oh Mawu fi ke wò ŋutɔ wò dzo le ya ma. Ao ewɔ ɖe ma wodzo gblẽ nu da ɖea. Non, Ao. Ça veut dire que nous comptons sur les circonstances. Les circonstances changent, mais Dieu ne change pas. Esia gɔme nyi bena míɖona nu ɖe nudzɔdzɔwo ŋuti. Nudzɔdzɔwo ya trɔna. Vɔa ke Mawu ya. Metrɔna kpɔ gbeɖegbeɖe o. Sa parole ne change pas. Eƒe nya la metrɔna o. Et il veut que dans toutes les circonstances, bonnes ou mauvaises, nous comptons sur sa parole. Eye di bena le nudzɔdzɔ katã me, eɖanyi nyuietɔa ye o alo vɔ̃atɔa ye o, míaɖo ŋu ɖe yeƒe nya la ŋuti. Dans l'éducation qu'il nous donne, Le hehe yi ke wònana mí me la, il permettra que nous passons au travers du feu, aɖe mɔ be míato edzo me, des épreuves, dodokpɔwo me, des difficultés, xaxawo me, que nous rencontrions des montagnes. Be míado go eto kɔkɔwo. Et notre imagination, nos sens nous disent: c'est fini pour toi. Tu ne peux. Eye míaƒe tamesusuwo, míaƒe seselãmewo woagblɔ be evɔ na wò, magate ŋu naneke o. C'est fini pour moi. Evɔ nam lo. C'est alors que nous cédons souvent Si me mi va nana ta edziedzi. Et nous nous lamentons. Eye mi va fana konyi. Nos lamentations, nos pleurs qui sont nés de nos doutes ne nous donneront pas la victoire. Míaƒe konyifafawo, míaƒe alenanawo siwo tso míaƒe ɖikeke me la mate ŋu ana mí dziɖuɖu kpɔ gbeɖegbeɖegbeɖe o. Alléluia. Alléluia. Quand nous comptons sur nos sentiments, Ne be mi va ɖo ŋu ɖe míaƒe seselãmewo ŋuti, nous n'irons pas loin. Mi ma yi ɖe ŋgɔgbe kpɔ gbeɖegbeɖe o. Mes frères et sœurs, Nɔvie nyɔ nɔvie je vous dis ceci. Mele sia gblɔm na mi. La parole ne change pas. Enya la metrɔna o. Le combat que nous avons à mener chaque jour, E aʋa yi ke me míele gbe sia gbea, nous amène à compter sur la parole que sur nos sentiments. Ekplɔna mi va bena míaɖo ŋu ɖe enya la ŋuti tsɔ wu be míava ɖo ŋu ɖe míaƒe seselelãmewo ŋuti. Alléluia. Amen. Mon corps souffre. Ŋutilã nye le fu kpem. Les symptômes me disent: tu es malade. Eye edzesiwo le nye lãme le gbɔgblɔm nam be ele dɔ lém. Mais que dit la parole? Vɔ ke ke nya la gblɔ? Il dit: je suis l'Éternel qui te guérit. Nye nye Yehowa wo dɔyɔla. Que dit la parole? Nu ke nya la gblɔ? Vous servirez l'Éternel votre Dieu Miasubɔ Yehowa miaƒe Mawu la. Et il ôtera les maladies du milieu de vous. Eye wòaɖe dɔlélewo ɖa le mia dome. Que dit la parole? Nu ke nya la gblɔ? Il a pris nos maladies. Ede ta míaƒe dɔlélewo te. Il a pris nos infirmités. Ede ta míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo te. Quand nous considérons la parole, Ne be mi kpɔna mi le nya la dzi kpɔ gbe sia gbe la, chaque jour, gbe sia gbe la, cette parole ekema prend la forme de la guérison qui nous est promise. Ekema dɔyɔyɔ ƒe ŋugbe si wodo na mía, enya la wɔnɛ be dɔyɔyɔ ma va ne me. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Quand nous regardons à nos circonstances, Ne be mi le míaƒe nudzɔdzɔwo dzi kpɔm nous la, voyons combien nous sommes limités, ekema mi va kpɔna ale si liƒo le mía ŋuti, que nous ne pouvons rien par nous-mêmes. Be mi mate ŋu naneke kpakple mía ŋutɔ míaƒe ŋusẽ o. Que dit la parole? Nu ke nya la gblɔ? Je suis avec toi. Meli kpakple wò. Ne crains pas. Mègavɔ̃ o. Je suis avec lui dans la détresse. Meli kpakple le xaxa me. Invoque-moi, Yɔm, je te répondrai. Eye matɔ na wò. Pratiquons cette parole. Mina be míatsɔ nya sia de dɔwɔwɔ me. Alléluia. Amen. C'est un combat Ʋiʋli wònye. parce que d'une part, vous voyez avec vos yeux. Elabe le go gbãtɔa mea, ele nu kpɔm kpakple wò ŋku. Vous voyez avec vos sens. Eye nele enu sem kpakple wò seselãmewo. Et ce que tu vois Eye nu sie nele kpɔkpɔm te dit, agblɔ be c'est impossible. Mate ŋu ava eme o. Ce n'est pas possible. Eya mate dzɔ kpɔ gbeɖe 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 o. Alléluia. Amen. Mais quand nous regardons la parole, Vɔ ke nenye be mi le nya la dzi kpɔ o la, Nous réalisons que Ekema míedoa dzesi bena il est avec moi. Eli kpakple. Il est en moi. Ele menye. Sa force est ma force. Eƒe ŋusẽ ye nye nye ŋusẽ. Sa capacité opère en moi. Eƒe ŋutete le zɔ ɖem le menye. Et je déclare que au nom de Jésus, cette situation est sous mon contrôle. Eye megblɔe be le Yesu be ŋkɔme la, nudzɔdzɔ sia ele nye afɔ te. Alléluia. Amen. C'est un combat. Ʋiʋli wònyi. Des fois, vous avez prié. Pardon. Des fois, vous avez bien prié. Yaɖo yi la ado gbe ɖa wòasu wò nyuie ya pɛpɛpɛ. Mais la difficulté monte encore en haut. Gake xaxa alo enudzɔdzɔ alo dodokpɔa gadona ga ɖe dzi tsɔ wu. Le diable Abosam gonfle la situation, gonfle. Abosam nana bena nudzɔdzɔa va hona loto le ŋkuwò me. Praise the Lord. Hallelujah. Mais la parole ne change pas. Vɔa nya la metrɔna o. Dieu ne change pas. Mawu metrɔna o. Le secret, c'est d'apprendre toujours à s'accorder avec la parole. Nuwɔwɔ yi ke le me nyi be asrɔ̃e be gbe sia gbe ɖaɖaɖa awɔ ɖeka kpakple enya la. La parole ne peut jamais échouer. Enya la mate ŋu age kpɔ gbeɖe o. Cette victoire se manifestera. Ekema dziɖuɖu sia aɖe ɖe go godo godo godo. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Pourquoi il dit: demeurez en moi et je demeurerai en vous? Esia ta wogblɔ be minɔ menye enye hã manɔ mia me. Demeurez en moi Minɔ menye et je demeurerai en vous. Enye hã manɔ mia me. Par sa parole, To eƒe nya la dzia. nous savons que nous sommes un avec lui. Míenyae bena míewɔ ɖeka kpakple eyama. Par sa parole, To eƒe nya la nous dzia. connaissons ses promesses. Míedze si eƒe ŋugbedodowo. Et notre responsabilité, c'est de croire en ses promesses. Eye míaƒe dɔdasia ye nyi be míaxɔ ŋugbedodo siawo dzi se. Que dans les difficultés, dans les épreuves, devant les attaques de l'ennemi, nous considérons uniquement la parole au-dessus de toutes choses. Bena le kakawo me le futɔ ƒe hoho ɖe ame ŋuti me le nudzɔdzɔ katã mea nu ɖeka koe míawɔ nyi be míaɖo ɖe enya la ŋuti ɖaɖaɖa. Confessons la parole. Míaʋu nya la me. Déclarons la parole. Míagblɔ nya la. Affirmons la parole. Míaƒo nu kpakple nya la. Le Père qui est le vigneron, Fofo la yi ke nye agbledela. il prend soin de nous. Eléa be na mí. Il combat pour nous. Ewɔa aʋa na mí. Il veille sur nous. Ekpɔa mía ta. Il est notre bouclier. Ye nyi míaƒe akpoxɔnu. En tant que Père, Abe etɔ enea. il veillera à ce que le sarment soit toujours en bonne santé, bien Akpɔ egbɔ protégé. Bena alɔa wainti ƒe alɔa wòanɔ lãmesẽ me ɖaɖaɖaɖa. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Dieu fera sa part si nous faisons notre part. Mawu awɔ etɔkpa dzi ne be míawo hã míwɔ mía tɔkpa dzi. Notre part, Mía tɔkpa dzia c'est de garder la parole. Enyi be míalé nya me ɖe asi. C'est de garder la parole. Enyi be míalé nya me ɖe Si asi. quelqu'un m'aime, Ne ame ɖe il lɔ̃ ye la gardera ma parole. Alé nye nya me ɖe asi. Nous allons le lire dans le chapitre 14, versets 21 et 23. Le Yohanes ƒe nyanyui ma ke me ta 40 kpukpui 41 kple 40 va se ɖe 41. Il dit: celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je l'aimerai, je me ferai connaître à lui. Ame si nye nya nye sewo le la eye wòlé wo me ɖe asi la ame ma nye ame si le lɔ̃ yem. Ame si lɔ̃m la fofo nye alɔ̃e eye nye hã malɔ̃e. Eye maɖe ɖokui eye maɖe nye ŋutɔ ɖokuinye afiae. Je me ferai connaître à lui. Eye maɖe nye ŋutɔ ɖokuinye afiae. Jésus deviendra réel pour vous. Yesu ava zu nu vavã na wò. Vous ne le voyez pas, Makpɔe o. mais dans votre esprit, vous avez cette assurance Vɔ ke le wò dzime la dzideƒo ma le asiwò. Que je n'échouerai pas, Be nyemage kpɔ gbeɖegbeɖe o. Que il me soutient. Be edoa ŋusẽm. Il prie pour moi. Edoa gbe ɖa ɖe tanye. Alléluia. Amen. Et le verset 23 dit, Ekpukpui 23 gblɔ si bena. Quelqu'un m'aime, il gardera ma parole. Mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui. Nous ferons notre demeure chez lui. Eye ne ame aɖe le lɔ̃yem la, alé nye nya la me ɖe asi eye fofonye alɔ̃ eyama eye míava egbɔ eye míawɔ nɔƒe ɖe egbɔ. Ouh. Wow. Nous viendrons faire quoi? Notre demeure. Míava eye míawɔ nu ka o? Míaƒe nɔƒe ɖe fi ka o? Waouh! Viens faire sa demeure en moi. Il vient construire une belle villa dans mon cœur, Eva dans na lequel il viendra habiter. Eva na eye wova tuna hôtel 2 février ɖe menye. Non, pas 2 février, hein. Etuna C'est au-dessus de ce que vous pouvez nommer ici. Eva tuna aƒe nyakpɔ ɖe ke mele xexe sia me o le mía me. Dans notre cœur. Le míaƒe dziwo me. Dans notre cœur. Le míaƒe dziwo me. Dans notre cœur. Le míaƒe dziwo me. Mes frères et sœurs, Nɔvi nyɔnu, nɔvi ŋutsu, la clé dans ce message, c'est demeurer en lui en gardant la parole. Mawunya sia ƒe safui enyi be anɔ ya ma me ɖe me ke alé eƒe nya me ɖe asi. En recevant sa parole. Ɖe me ke axɔ eƒe nya la. La Bible dit, recevez avec douceur la parole qui a été implantée en vous. Biblia gblɔ be enya si ke wodo ɖe mia me la, mixɔe kpakple tufafa. Considérez la parole. Mikpɔ nya la dzi ɖa. Vous traverserez les difficultés. Ato xaxa ya me pɛ. Mais c'est dans ces difficultés que Dieu vous façonne, vous forme et produit en vous la vie qui vous rend capable de porter des fruits. Vɔa ke le xaxa mawo me ye Mawu aɖɔ wo ɖo eye Mawu atrɔ wo eye wòatrɔ wo nɔnɔme ale gbegbe bena wòagbea ate ŋu ava su te eye wòatse eku geɖe. Alléluia. Amen. Les difficultés sont des opportunités que Dieu utilise pour nous façonner, pour nous émonder, pour bâtir en nous le caractère qui nous rend capable de vaincre dans la vie. Xaxawoa wonye mɔnukpɔkpɔ yiwo ke Mawu zãna tsɔ tuna mí ɖo tsɔ trɔna míaƒe nɔnɔme eye womena Kristo ƒe nɔnɔme ɖe mía me ale bena míate ŋu asɔgbe rendre Capable de triompher. Be wòana be míate ŋu aɖu dzi le agbe sia me. Gardez la parole. Lé nya me ɖe asi. Quel que soit ce que vous traversez, Ɖe gake nu si me tom nèle ale hã. Garde la parole. Lé nya me ɖe asi. Regarde à la parole. Kpɔ nya la dzi. Prie avec la parole. Do gbe ɖa kpakple nya la. Confesse la parole. Ʋu nya la me. Médite la parole. De ŋugble le nya la ŋuti. Jour et nuit. Zã kple keli. Jour et nuit. Zã kple Le keli. Père interviendra et vous émondera. Fofo la a ava eye wòake nu wò, wòaɖe nu wò. Et quand il t'aura émondé, Ene be ke nu wò vɔ la. La victoire se manifestera. Ekema dziɖuɖu la aɖe ɖe go. Ce que tu désires Nu si ke dim nèlea. Se manifestera. Aɖe ɖe go na wò. Vous serez transformés. Akpɔ trɔtrɔ. Votre vie sera transformée. Wò agbe atrɔ. Votre vie sera une épître vivante. Wò agbe anyi ahuhɔ̃e yi ke nyi ahuhɔ̃e gbagbe. Et on lira Christ à travers vous. Eye woaxlẽ Kristo to dziwò. On connaîtra Christ à travers vous. Woadze si Kristo to dziwò. Voilà ce que le Père désire. Nu sia fofo la le didim tso Que vous mia gbɔ. portiez beaucoup de fruits Be míatse ku geɖe. Et que votre fruit demeure. Eye míaƒe kutsetse la wòanɔ anyi ɖaa. Lève-toi. Tso. Voulez-vous porter du fruit? Ɖe edzi be yeatse kua? Vous voulez rester toujours dans le même état? Pardon? Vous voulez toujours demeurer dans le Alo même edzi be état? Yeakpɔtɔ anɔ nɔnɔme xoxoa me? Toujours dans le camp de ceux qui se lamentent? Eye anɔ ame siwo nye anela ala alenanalawo tɔwo dometɔ? Hein? Être toujours de ceux-là qui se plaignent? Be anɔ ame siwo nana le la tɔwo dome nɔtɔa? Toujours dans le camp de ceux qui n'initient rien, qui sont vautrés dans l'échec? Ame siwo womewɔ naneke o, wonye kuviatɔ, woɖoa aba ɖe gegeme ye womlɔ anyi ɖe gegeme be gegemetɔ ko yewoanye. Qui n'ont pas d'assurance quand ils prient? Eye dzideƒo ɖeke mele wo si o nenye be wole gbe dom ɖa. Nous allons rester dans ce camp? Ɖe míanɔ ehamametɔwo mea? Hein? Réponds pour toi-même maintenant. Edzɔ ɖo ŋuti na ŋutɔ ɖokuiwò. Que je refuse. Be megbe. Je refuse. Megbe. Je refuse. Megbe. Nous étions dans ce camp. Míenɔ míenye hamametɔwo. Nous sommes délivrés. Azɔ woɖe ga mí. Nous sommes unis à Christ. Míewɔ ɖeka kpakple Kristo. Christ Azɔ. Est notre victoire. Kristo ye nye míaƒe dziɖuɖu azɔ. Christ est notre tout. Kristo ye nye nuwo katã na mí azɔ. Dans quel camp tu choisis d'être? Ee asaɖaka me dzi be yeanɔ? Dans la communion du Fils? Le ƒomedede kpakple evi la ƒe asaɖametɔwo dometɔa? Ou toujours dans la demeure de ceux qui n'évoluent pas? Alo le ame yiwo ke mekpɔ ŋgɔgbe dede kpɔ gbeɖe oa ƒe hametɔ edzi be yeanyea? Quel sarment tu veux être? Alo dze ke edzi be yeanye o? Celui qui porte du fruit Esi tsea ku loo? Ou celui qui ne porte pas du fruit et qui sera retranché? Alo esi metsea ku o eye gbe ɖeka woawa alẽ ɖa? Le choix t'appartient. Ee, tiatia kpo ɖe gbɔwò. Quel est ton choix? Wò tiatia ɖe nye ka o? Lève les mains Wu asiwo yi dzi. Vers Dieu Ɖo ɖa Mawu et gbɔ. Déclare ton choix. Eye tiatia yi ke nèwɔa na aʋu eme ne ya ma. Pas du bout des lèvres, Menye le enuyi enuyi nu ɖeɖe ko o. Mais dans ton cœur. Vɔ ke le wo dzi me. Il dit, je prends la résolution d'être un sarment qui porte du fruit. Gblɔ be mewɔ tiatia be manyi alɔ yi ke tsea ku. Qui est sous la protection du Père. Yi ke le fofo la ƒe ametakpɔkpɔ te. Que je choisis d'être discipliné par le Père. Be metia be fofo la wòa amlam. Porter beaucoup de fruits. Be matse ku geɖe. Porter beaucoup de fruits. Be matse ku geɖe. Des fruits de prière. Gbedodoɖa ƒe kutsetsewo. Des fruits de sainteté. Kɔkɔnyenye ƒe kutsetsewo. Le fruit de la justice. Dzɔdzɔnyenye ƒe kutsetsewo. Je partagerai le message de l'évangile. Mama enyanyui la ƒe nya kpakple ame bubuwo. Prie, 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 Do gbe ɖa, do gbe ɖa, prie. Do gbe ɖa. Déclare cela devant Dieu. Ʋu esia me le Mawu ƒe ŋkume. Prie, prie, prie. Do gbe ɖa. Prie. Do gbe ɖa. Père, nous voulons te dire merci. Fofo míedzi be míada akpe na wò. La révélation de ta parole nous éclaire. Ne woʋu go le wo nya ŋutia, wo nya ƒe ɖeɖefia klẽna ɖe mía me. Elle nous donne l'intelligence Ena mí nunya pour comprendre ton plan pour notre vie, be míase wo tameɖoɖo ku ɖe míaƒe agbe ŋuti la gɔme. Pour comprendre ce que nous sommes devant toi, Be míase nu si míenye la gɔme le ŋkuwò me. Pour comprendre ton plan pour notre vie. Be míase wò tameɖoɖo ku ɖe míaƒe agbe ŋuti la gɔme. Nous sommes les sarments attachés au vrai cep. Míawoe nye alɔwo siwo ta ɖe atikpo vavãtɔa la ŋuti. Père, Fofo, dans le nom de Jésus, le Yesu ƒe ŋkɔ me, tu nous as encore émondés ce matin. Egake mía nu ŋdi sia. Tu nous as permis de comprendre. Ekpe ɖe mía ŋuti be míese gɔme. Nous devons porter des fruits. Be ele na mí be míatse ku. Ça ne vient pas de nous, Metso mía gbɔ o. mais de la vie de Christ qui coule en nous. Gake etso Kristo ƒe agbe si ke le tsatsrawo to mía me la gbɔ. Nous sommes unis à lui Míewɔ ɖeka gba kple eyama. Par ta parole. To wò nya la dzi. Émonde-nous chaque jour. Ke mía nu gbe sia gbe. Que la soif de cette parole nous anime constamment. Enya sia ƒe tsikɔ ne wu mí ɖaɖaɖaɖa. Que nous allions en ta présence, Père, Be fofo míayi ɖe ŋkuwò me. Et que ton esprit nous conduit dans la parole. Eye wò gbɔgbɔ la wòakplɔ mí le nya la me. Et notre esprit a reçu cette parole Míaƒe gbɔgbɔ xɔ nya la sia, exɔ nya sia. Et nous rend capables de porter du fruit. Eye wòna be mísu te be míatse ku geɖewo. Tu as ôté nos faiblesses, Eɖe míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo ɖa. Nos limitations, Míaƒe liƒowo nos katã. Craintes. Míaƒe vɔvɔ̃wo katã. Tu les as ôtées Eɖe wo katã ɖa. Et tu mets en nous ta foi, ton amour. Eye netsɔ wò xɔse kpakple wò lɔlɔ̃ de mía me. Père, nous Fofo. Avons choisi de marcher à la lumière de cette parole. Míewɔ tiatia be míazɔ le enya sia ƒe kekeli la nu. Merci pour les grandes victoires que tu nous destines. Akpe ɖe dziɖuɖu gãgãwo siwo nèdzra ɖo ɖi na mí Merci la ta. Pour les grandes délivrances que tu nous destines. Akpe ɖe gaɖeɖe gãgãwo siwo nèdzra ɖo ɖi na mí la ta. Merci de pouvoir faire des exploits avec Akpe be míwɔ nu dzɔatsuwo kpakple wò. Le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Dieu attend plus de consécration de la part de nous tous. Wole tenɔtɔ míawo ƒe ɖokuitsɔtsɔna ɖe tsitsɔwu tso dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Cessons de donner trop d'excuses. Na be míadzudzɔ taflatsɛdodo nana, taflatsɛdodo geɖe nana. Alléluia. Alléluia. Cessons de donner des excuses. Na be míadzudzɔ taflatsɛdodo nana. Évaluons ce que Dieu attend de nous. Na be míadza nu si wole tenɔtɔ tso mía gbɔ la kpɔ. Quand nous collaborons avec lui, Ebe mí wɔ ɖeka wɔ dɔ ɖe dzi kpakpli la, les choses sur lesquelles nous nous inquiétons, lui-même s'en occupe. Nu siwo ŋuti mítsina dzimaɖeɖi lea, míatɔ kpɔ ɖe wo katã wo gbɔ. Il prend soin de nous. Eléa be na mí. Il prend soin de nous. Eléa be na mí. Cherchez son règne Didi eƒe fiaɖuɖu et sa justice. Kpakple eƒe dzɔdzɔenyenye. Et toutes les autres choses vous seront données. Eye nu susɔewo katã woatsɔ akpe ɖe edzi na mi. Amen.